Цхьана дийнахь мамас боху соьга: вайша тӀедогӀучу кӀиран дийнахь юрта гӀур ю сан ваша волчу хьажа гӀорта. ЧӀогӀа хаза ма хета суна юрт йоьдуш. Нохчийн шира кхачанах хьаьга-хьаьгна ма ю со. КӀора дина-кх суна эца гӀалара пиццанаш, миццанаш, бургерш, мургерш. Доккха хӀума ду-кх хьо. Массо а тайпа кхачанаш бу-кх оцу гӀалахь. Оьрсийн пельменеш, украинский борщ, осетинийн пирогаш, японский суши-муши, казахийн бишбармак. Нохчийн кхачанаш бан а бац цхьанхьа а. Наггахь жижигалнаш карадо, иштта гӀал куьйгина а, эццахь машен чохь Ӏийна хуьлу, цхьа а чам боцуш. Дикка лехча, чӀепалгах, хингалах тера хьокхам каро тарло. КхидӀа ерш аса юьйцур яцара. Мичахь ю мохь тоьхна сискал я шалгийн берам? Цхьана махка мижийн вешарехь йисна-кх. Мичахь бу деттагӀа? И шуна хӀун ю ца хаьа? Ткъа ничча боьхкина галнаш? Аша ца йиъна уьш? Ас ца йиъна шуна. Бабас юьйцу хазам хезна шуна? Ас боху мамига: «Ехьа далнаш, ехьа ахьар галнаш». Мамас боху соьга: «ДӀаялахь, йоӀ, иштта и хьан ден-ненан кӀор динера суна, ас къен чӀаш деха яа ме бохуш. ХӀинца хьо а йолаеллий, тера ца хилча йолу хьо шайчарах?» ТӀаккха ас боху: «Дера, мама, со тхайчарах тера ца хилча, хьан гӀуллакхаш вон хир ма ду». Мамас тӀаьхьа нуй ластийра суна. «Так что, мама, со вахисахь, со хьуна йисар ю хьуна». Цул тӀаьхьа тхо ши ваша волчу юьртах новкъа яьлча, сан коьрте хьийзара, дӀакхаьчча мерза кхача буур бу бохуш. ДӀакхаьчча тхойшиъ, могуш-паргӀат хаьттина, ваша зудчо хьалха йиллакх бепигий кхаьрзина хоий. Ас хоех цхьаьна боккхуш элакх, цӀахь лелочу котаме хоуьш къаьсттина хьожалш хуьлу. Уьш-м дац домашний хоуьш. Уьш ас гӀалара супермаркет чуьра ахча делла эцна хоуьш ду-кх, боху ваша зудчо. Ткъа шу котамаш хоуьш деш яц? ХӀа, хазам хир яра сан, бун чу оьхуш церан хоуьш дехьош лелаш. Ткъа хьан гулдо шу уьш? Цхьаммо а ца гулдо-кх, тхан котамаш елла. Мацаллам ца елла те уьш? Хьан иштта чӀогӀа цаьрца бан кхочур буй хиънехьара, скрытый йийр ма яра ас царна, боху ваша зудчо. Дера йийр яцара, ахь хаза Ӏуьйранна хьалагӀоттуш кӀаташ хиллехьара-м. Ахь хӀун дуьйцу, боху ваша зудчо? Ас хьан ненан вешин ца тосу Ӏуьйранна хӀума, эццахь шен колбаса кхоллий дӀавоьду. Доккха хӀума ду-кх хьо, къена йоӀ, гуттар а соьгара цхьа даккха гӀерташ ю-кх хьо. Мохь белира ваша зудчуьнга. Юха мамас боху соьга: «Ӏад Ӏел, йоӀ, хьайх безам ца бойуш, тховса цӀа яла тӀаьхьа ду, Ӏаьржалла вайна». «Ва, мам, ас хӀума-м ца боху вуьшта, и бепиг сайн цӀахь кӀордина боху-кх». Хин хьерах динчу кӀайчу ахьарх бина мижарг безар-кх суна. ХӀан, хьаьжкӀаш юьйцура со-м. Ахь хӀун дуьйцу, боху ваша зудчо, цецвуьйлуш? Ахьар дан хьаьжкӀаш хила езий? Оха уьш ца лела а ду иттех шо хан. Тхан юьртара хьера йоьгӀна ду пхийттех шо хан. Хьайна ца хин дерг ца дуьйцу, доширакехь, я ролтан кхал, я сникерс чаймал, я баунти чам баккха. Доккха хӀума ду-кх хьо, къена йоӀ, даим соьгара цхьа даккха гӀерташ ю-кх хьо. Хьоьгарехь-м кӀезиг хӀума яра сан. ЦӀахь кӀордийнера-кх суна и ролтан, и сникерс, шайн аттийрехь кхаьчна мукъане лохьа суна. Шура шорта ю аьлла, холодильник чу кхойдара ваша зуда. Хьаийца-кх кубанский бурёнка. И ца еза суна, шайн дебера чӀемера яьккхина чуьра лохьа суна. Ва ас мичара лохьа хьуна дебера чӀемера яьккхина чуьра, иштта тхан кертахь къаьстина иттех шо хан хилча? Ой, мича даханчу хьелий? Уьш дажа лаьхкича, мийна тӀехь лелхина кхерелла, базар дигана дӀадоьхкура-кх ас уьш. Вай, цхьаъ мукъане дита ца мегара ахь дажа ца лохуш? ДӀаяьллахь, кукал, кукал олу цо соьх. Цкъа цхьа етт оша чу яхча, цо мийра тоьхна етт гича мегаш яц со. Вай, цо хьайна мийра тухий хууш хилча, когаш дӀа а боьхкина ма вузу наха, хьехар дира ас ваша зудчунна. Цул а дукха луьйш болу хьан мотт бехке ваша-м дӀабоху-кх соьга. Юха мамина тӀейирза-кх. Ба, хаза йоӀ, хӀара йоӀ ма къена ю хьан, гуттар а соьгара цхьаъ даккха гӀерташ ю-кх хӀара. Дера ю-кх, шалха яьлла шен ден-ненан. Иза хуьлура даим соьгара цхьаъ даккха гӀерташ, боху мамас. Со хьан ненан вешин еачхьана, хӀокху цӀий